Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, saan laeng atimek ti ili, nudiket pakakitaan ti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Apay akanayon ka arumora kadwam dayjay a babaero a driver. Napan kami nga rod nag-date. Aganad kay jay a driver. Ado kanun ti pinasangit dayjay. Saan mo ko mga ipalubos as ikamat ti agsangit? Apay ko mga agsangit na. Nagsapata nga ay ayatan na kano. Kasta akmat kan kwa na. Kasta dagiti babaero. Isa patada amin ang mabalinda nga isa pata. Ngam inton nakakita da iti sabali, baybay andakan. Ay nasaan to ang mapasamak data? Agpanunot ka kumaan na laeng. Sapay nagungot ni nanang mo. Amangan no anya ti aramidan na kan ka. Manipod ubi nga. Kas jay nanday jay anaungot. Itatadakkel akon, maaramid ko matenti kay kayat ko. Sapay ada imbatim nga anak mo kaninanang mo. No nga ibaga na nga alam ti anak mo, kasanon. Saan ka pa asumrak kita? Inta pa igpasyari di balay mi. Mabainak amapan ije balayo. Itintulangan sa baling aldaw ti panagpasyerta. Adda na panandag iti dadakkel ko. Awan mat dagiti kakabsat ko. Taddan bukod da balay. Siya lang ti adda ije balay. Agpaiso? Awan tao ije balayo? Agpaiso. O sige nga rod. Tapno makapasyarak mat ije balayo. Dagasan ka nga rod inton madamdama Itulod ko pa dagiti pasaheros ko sakbay amapanta. Adda ngamin mang sublat iti jeep nga iman maneho. Areglado. Sige, orayan ka dito Manny. Manon nga aldaw ang naglangan kay iti restaurant. Ay naagungot ni boss. Bayam nga agungat. Nagado ang mabalin nga umalisan a restaurant. Ay, mas daawak man ken ka. Saan ka masayangan iti trabaho? Ay, may mayat dito'y tanasing pati amo. At dapat itadda abonos no adu ti customer. Ay, jakmat nga rod mapagkadkadan ni Manny no iso ti mga awis kanya. Ay, nako. Ni manan mani a driver a sweet lover? Sweet at talaga ni Manny. Awan makaartap iti kina-sweet na. Ay na. Kastalaang ita. Ang agbayag. Ay. Jack Lamon. Saan nga agnanayon a sweet dayjay? Ay, baka ito nagangay. Agbalin ang napait. Nadamag ko akanayon kakanong aglangan iti trabaho. Nalipatam samait nga adda anak mo nga imbatim kanyak. Iso nga rod anagawi dak nanang tainggatangak iti masapsapol na. Kanayon akurang ti ititid mo. Apay ngamin nga impalubos mo anaganak ka nga awan pa'y asawam. Suron kon. Kat, jakmat ni namnama apanawan naktiawanan bain alalaki. Amangan no adamanin sa bali alalaki apag mamauyungam. Saan ita, nanang? Mapagtalkan ti karelasyon ko ita. Ay, di ka agar aramid. No agpas ngay ka manen abalasang, pagtalawon ka ditoy, kat saan kan agpakpakita kanyak. Saan, nanang? Sa anak nga aganak abalasang. Ay, sapay nagrigat nga awiran ti anak mo. Tasumanangit mo nga rod. Ay, unay lakit din aya. Apay akanayon ka nga aglaladot. Ay na. Kasla ka na laylay asabong. Madlaw ko ngamin ako may kaya kay kanyak ni Manny. Oy, day tanday kun kunak. Ang mga nuagpukaw day di amani. Tanalpasan ti mini-mini. Anya amini-mini ako namat. Ay na, amumon ti kayat ko asawan. Ang mga nuadamanan iba tinaken ka, apakalaglagi pamken kwa na. Day takot nga ron. Ay, Diyos ko day. Kasano itan? Ay, day tatay kunak.
Apait, kalpasan ti sweet. Anya ti Aramid. Uy, ibaga makan ni Mani, nagbunga ti kinalanggong yo. Tapno takderan na, tinaramid na. Sige, inakbirukan. Taibagakan ko na ti kasasaad ko. Uy, rumbang lang Agkalay sa kayo, sakbay a dumakkel ti tiyan mo. Nakitkitam ka din ni Manny. Saan man? Mas dawak nga ron. Apayajak mo ton makitkita. Masapol nga kita kami. Tapno ibagakan ko na nagbunga ti inaramid mi. Kayat mo asawan? Masikog ka manan? Day tangarod kat. Ngamjak matan makontak ni Manny. Apay adi ka payla na didegra. Naanakan ka lang arudan? Nagtalag ka manan iti sabali a lalaki? Nagkarimat ngamin adinak baybayan. Ay, naglaka ka ngagtaltalag. Kasano itan no di na ka manan ikalaysa? Kasanon tumanan ti anak mo? Ay, mapanak iji balayda. Masapol nga ibagak ang masikugak kon. Masapol nga ikalay sa anak, Manny. Masikugak kon. Anya? Awan ti nagtulagan ta nga ikasar ka. Saan ka di nga imbagam nga yayatan na? Ay ayaten ka. Ngam saan kumot nga imbaga nga kalaysata. Nga masikugak kon. Kasano akon? Mga no saan matasak ti amaday ta si Kugma? Anay ko? Kasano kumasaan na si Katyama? Agsikugak ayan no awan kamang sikug kanya. Pumanaw ka man lang dito balay mi. No sumangpet dagiti dadakkel ko. Isuda ti mang papanaw ganda. Apay ngamin nga intulok mo nagsikog ka. Bakit? Awan samot asawa jay may sa aborder ta. Nga maapay akas lamasikog. Day tangarod kat. Naganak ka numanan day di abalasang. Ita, masikog manan. Dilakit na didigran. Apay ang nagpasikog manan. Katawan mo't nga rod asawa na. No aganak, kasano nga rod ang makabayad iti abang na. Sigurado asana na makabayad. San mo ta na makatrabaho tan Dakkelan ti tiyan na. Pilitat ko masingiran ngam nagpakpakaasimat. No kasla kadagiti daduma, papanawin da ti sana makabayad a borders da. Di ba awan pagyananan? Kakaasi nga rod ti itsura na. Nagdakkel ti tiyan na. Amang ano singin ti iyanak na. Amang ano talaga lang nga dakkel ti tiyan na ngagsikog. No sa anak nga imay dito'y kaserayo. Diyak maamuan ang masikog kagayam. Gusto nanang. Di na kuman kabilan. Marigatan ak ngagkutita nagdakkel nga minen ti tiyan ko. Anyat klasem a babae. Naganak ka lang arudan nga awan asawam. Ita, nagpasikog ka manan. Jakmat ni namnama at talikodan naktiakin putot nanang. Saan kan nga agaw awid ija balay? Diyak kayat ti agawir manan ni ti anak mo. Hay, makamo ka! Di na kon ibibiyang! Singiran ka kuma. Ngam amo ka di ka nakatrabaho. Gapo iti kinadakkelan day ta tiyan mo. Pasensya kayo, nana. Awan pa'y pagbayad ko. Diyak makatrabaho. Kasano ka itan? Kapungtot na kapayan ti inam. Nangag ko ti imbaga na kan kaitay. Day tangarod, nana. Pangaasiyo ko ma. Didak pa'y papanawan dito'y ababangak a kwarto, nana. Anya pa'y ngay no di kasta. Ngam nagasat ka, tada anak mo. Ngam siyak, mano atawan min. Ngam awan anak mi iti asawak. Nana. Amom, adadagiti tao akayat na ti agsikog. Ngam, di damot agsikog. Ay, siyak ajak kayat ti agsikog. Naglakaak ngagsikog. Anya ka diti pampanunutem. Itay pa'y ang nakaululimak ka. Nagsarita kami itay ka ni Jonalyn. Naibaga na adi na kayat ti agsikog. Ngam, nagsikog mat. Siyak mat, akayat ko kumati agsikog idi. Sa anak mat ang nagsiksikog. Ay, nagmayat ko man wad nang agpaiso anak ta niya. Nga uray may salaeng. Day tangarod ti paglidayak lakay.
Kailiw ko unay ti anak. Angam, mabalinta mo ti agampo ni ti ubing. Ado di ta ti mabalinta nga ampunan. Kaya't nga ta ni Jonalyn nga ipaampun ti anak na. Masapul nga idalan ni ti umno a proseso. Kadwa aksa ni Jonalyn tamapan kami ti doktor. Masapul ang maamuak no babae, wano lalaki ti anak na. Hatakan ka dayta. Noan niya ti kunam, kasarita ta ni Jonalyn, tampunen ta ti ipasngay na ang anak na. Kaya't mo ka di asyak ti makaammo iti panaganak mo, ngam ampunak to ti anak mo. Kaya't ko launay, anana. Amok ngamin ajak tumay la maisakad ti anak ko. No awan mat katakunay-nay ko iti biyang. Siyak makaammo iti amin. Intangarod ag pa-ultrasound. Tapno maamuan ta, no babae, wano lalaki ti ipasngay mo. Umanugot ak, nana. Agyaman ak kada kayo. Awan ngamin sa bali apang namnamaa. Aramidon mi dayto iti asawak, gapo iti ubing. Kaya't mi ada kami kumati mangampon. Umanugot ak, nana. Amok anasaya at ti masakbayan ti ubing iti sidong yo. Singin ka no ti sikog mo, Jonalyn. Dua a babae. May salaang ti ampunan ni. Tanarigat ti agawir iti dua nga ubing. May salaang, nana. Mabalin ka ding ampunan yo idado. Marigatan ang mga wir iti dua nga ubing. Iso a may salaang. Dawatek akabayatan asa anak pa'y ang makatrabaho. Ikandak pa iti basit agatad. Tawan pagbiag ko. Tadyak pa'y mat makatrabaho, nana. Uwan tapno saan nga agbalin amal noris ti anak mo? Agyaman ak tamaawatan nyo ti kasasaan ko, nana. Tapno sigurado ang nasalun at to ti anak mo. Kanayon kaamangan iti nasustansya. Tapno nasalun at met dagiti ubing. Ipadawat mo, tibukod mo nga, anak. Praktikalak lang. May mayat ti biyag na iti sidong ti landlady tayo ngam iti siya. Singin ka no ti anak mo. Iso nga ipadawat mo, ti Maysa. Anya ti klasim nga inata ipadawat mo, tibukod mo nga, anak. Agbyag ka di ti ubing iti sidong ko. Kat amumot ti kasasaad ko iti biyag. Kan Maysa, jak makaanos nga agaw-awir iti ubing. Apay nga rod nagpasikog ka, numasadot ka nga agawer. Jak mat nga rod among agsikugang. Saan anasayat day ta nga aramid mo. Ti anak, kat saan arumbang nga ipadawat. Amok amay mayat to ti biyag na iti pangtadak. Kan Maysa, nagrigat ti agawir iti ubing. Saan ka kumaan nagpasikog? Ano kasadot mo ti agawer? Lola, apay ka di adyakon makitkita ni Mami. Lipatemon ni mamem. Siya kon ti makaamukan ka. Ay, dakos dadya a tao. Apay adangkas ako nayo, Lola. Nasulpeng. Di na ammo ti dumngeg iti sao. Ay, bye-bye am dayjay. Barang agnakam. Bareng agnakom? Awan ka tinakom na, Lola? Awan apulos tinakam na. Di na kan kayat. Isungad namanin sa bali nga anak na. Ay, apay adin akon kayat, Lola. Nasing putak mo. Day tati kam maliti inam. Ada napat patagngam sika. Iso alipatemon. Ay, jakon kayat nga adda magkapay maipapankan ko na, ah? Uwan, Lola. Da kayo matimasabat ko, Auntie Claire. Saan ka di ada kayo kan ni Mami? Di ako'y kuyog. Ayan na ka di. Ha? Ay, kwa, balasang ko. Jak matam mo ti ayan na. Agpaiso nga ro ti imbaga ni Lola, analipatan na kon ni Mami.
Kasta ka di timbaga ni Lola, basang? Uwan, auntie. Isu akagurak matan ni mami. Insukat na kano iti sa bali. Saan arumbang akaguram ni mamim? Ta isukat nga rod ti inam, balasang ko. Binaybay anak mat ngamin, auntie. Dayta ti imbaga ni Lola. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy agtutubo ti pannakaammo, panagyaman ken panagayat. Ngam saan arumbang akaguram ni mamim? Ta isukat nga rod ti inam, balasang ko. Binaybay anak mat ngamin, auntie. Dayta ti imbaga ni Lola. Kwa, barang pasyaran na kantumat laang ti inam. Nabayagan adinak pinasyay ni mami, auntie. Agpayso ti ko na ni Lola. Ngayon sukat na kano ni mami. Saan man? Madanon tumatlaang ti panagkita yumanan iti inam. Saan kon akailiw ti inak, auntie? Kastamit ni Lola. Di na kano kaya't makita ti inak. Tadakas kano. Kastoy ti may bagak balasang ko. Saan mo ko maakagura ti inam? Uray, taadda ni Lola kakadkadwak, auntie. Uray na ungat. Tadinak mat isuksukat iti sa bali. Nadamag ko ang naganak kan. Iso nga imayak dito'y kaseram. Hoy, singin ka no ti anak mo. Wan, puro babae. Ngam impaampon ko ti may sa iti landlady mi. Anya, impampun mo. Hoy, Diyos ko day. Maiturad mo nga ipaampun ti anak mo. Kasano ang makatrabaho ak? No addamat awawir ko. No addapay mangampon dito'y may sa, ay kat may mayat manan. Anya, ipampun mo man ang timaysa. Ay, unay kan. Ay, jak maanusan ti agawir iti ubing. Kasano nga agbiagak ngay no sa anak ngagtrabaho. Ngam pagrabangam nga awiran ti anak mo. Diyay ito mangampunin at ti mga wir. Ay, Diyos ko day. Ay, ibang klase ka. Ay, siyak lang nga rudan ti mangampon iti ubing. Taadda kabsat ko ang mga awir. Agpaiso, ampunem ti anak ko, tapno makatrabaho Saan ka nga agtugaw di talamisaan, ako namlandon niya ka. Ingka mangala iti saluyot kan kalunay nga ilakom. Tapno adda kwartam amapan agadal inton bigat. Ang dapay nga min assignment ko, Lola. Jak pay nalpas. Ay, aramidam day ta inton rabi Awan kwartam inton bigat. Kan awan balunam no syakla aminan. Sige, Lola. Mapanak nga rod mangala iti kalunay kan saluyot. Rumbang laang. Tapno adamat kwartam. Ilakom kan ninanam abilen. Iso ti mangipan ijay ilay. Uwan, Lola. Sige, inak nga rod. Ay, saan mo atultuladan jay inam agarang ganjang Ay, jay makilalalaki ti amuna. Ay, di nakapay malagip. Ay na, mabuisitak at talaga. Inted mo kan ni Mark ti anak mo? Wala, kasano ak ang makatrabaho no adda ubing. Di nakmat ngamin tulungan ti akin putot. Sinalbag day amani, manturugas. Ay, ano adala kumagaw awir, siya kun tinangala iti anak mo. Day tangarod agawit tinarigat. Jak pa'y makapan iti kayat ko apapanan. Apay nga rod ang nagpasikog ka, no di mo mat maaramid ti pagrabangam iti iyanak mo. Kunak ano sa anak ngagsikog. May mayat ngamin, no liklikam ti makinaig. Tapno saan ka nga agsikog. Kunak ngamin no napudno da kanyak. Saan mat gayam. Tapanawan dak no maamuandan ang masikugak. Ha? Lekek di dagi nagbalin nga amma ti anak ko. Saan ka kadi mailiw ka dagiti anak mo? Itataawandan iti denam? Masaysaya at siguro no pumanaw tan ditoy. Umadayuta, tapno saan nga ibabawi ni Jonalyn ti ubing. Angam kasanon ti boarding house. Dakkel ti maalala ta ijay. Mangkita kiti mapyar nga agbantay, kan para singir iti abang dagiti borders. Ni,
Bayat sa magpaiso day taan na panunot mo. Kanayon ngamin aray-awan ni Jonalyn ti ubing no makitkita na. Dahita nga rutinadlaw ko. Naragsak met ti ubing, no kas di aray-ray awen na. Narigatan, amangan no ibabawi nanto kadata ti ubing. Dahita met ti pagamam ka mapasamak. Pagparangin ta, nga inlako ta ti boarding house, ket pumanaw tan ditoy. Api nga resign ka dito restaurant. Adda ngamin sa bali a pagtrabahuak. May mayat ijay, taas idag iti ilimi. Sa anak pa nga agabang iti pagyanak. Kasta ka di. Di dua kami laangan ang arod kini Claire dito eh. Apay ako nam adwa kayo laeng. Adda pa'y mat sa bali a kakadwayo Aduda nga agpaiso. Ngamda tayo laang kada Claire tinasingad iti tunggal maysa. San abali? Agkikita tayon tumanan iti sa bali nga aldaw. Sa bagay, adu pa'y matngal daw. Uy, korek ka dyan. Agkikita tayon tumanan iti masakbayan. Itatawanan ni Jonalyn iti unag ti restaurant. Kaya't ko amaamuan, no apay akalat a nag-resign ka. Hoy, narigatan. Ang mga nusublian na tigamang ko. Gamang? Asino ti mang bawi kan... Anya ka di agamang ti bagbagam? Imbilang ko ang napatag-agamang ti anak ko. Ti anak ni Jonalyn. Ay, kumusta gayam ti ubing? Ay, Diyos ko day. Nagsingpat ka nagpintas ti ubing. Imbilang ko apudpud nung anak. Ay, tadyak mo't makaanak. Kasano ko maama ka anak ka kat lalaki ka mat? Uy, di ka man. Babae ak anya. Sa anak lang ang makaanak. Iso anagampon ka iti bilang mo nga anak. Korek ka dyan, Frenny. Uy, adan anak ko adi na oras. Ay na. Intun mata ang anak ton. Adan anak ko amang kibin kanyak. No, sa anak kun ang makapag na. Miss! Asino tang paspaswin? Hijay matabanda. Kaliyawak man. Hi! Ti ayop at akrot iti pagrabang. Jonalyn! Nagseksi ka maten? Mabalin ka di nga yung tagis snack dito si daga kantin? Kantin tarupam. Takrot iti pagrabangan. Apay ngayon baga matakrutak. Ayan ti anak mo. Takrot ka, taintarayam ti pagrabangam. Ha? Jak amo ti ayan dagiti anak ko. Awan bibiyang mo. Anya? Saan mo nga mo ti ayan dagiti anak mo? Apay, mano ti anak mo? Singin ti anak ko. Ngam jak amo ti ayan da. Ditakan. Singin? Adda pulimi a singin. Gaputa singin dananang ko, kanti ikit ko. Apay anak ko na. Adi na amo ti ayan dagiti anak na. Oh, apay akas ta tilangam. Anya ka di ti parikot mo? Nakitak itay ni Manny. Damdamagan na no ayan ti anak ko. Kasano itan no pilitan na abirukan kan ka ti anak yo? Ha? Ay, anya nga ita ti aramid. Itapay, sa agpakita ti ayop. Amangan no kayat na makita ti anak yo? Ibagakken ko na, asaan nga iso ti ama, tapno di na sa pulan. Ayan nga tayo tandagi ti anak mo. Diyak matan makitkita ni Mark. Kastamat tan ti landlady kan ti asawa na. Umadanen ti panagturpos mo iti elementarya. Haging ita, jak pa'y lamalipatan ti kina-irresponsable ti inam. Dakal nga daitan ti anak na, Lola? Ay, anya ngay ti ambok. Manipod ide, jakon nakita ti inam. Ay, saan mon alagi punday jay? Ay, di inaam mo nga aramidan ti pagrebengan na. Manipod iti binaybay anak. Kakaasi ak nga aglako iti natnatong. Tapno adala ang kwartak, Lola. Ay, agagagat ka. Tapno makaadal ka, apok. Saan ka amang namnama kanyak? Tulungam ti bagim.
Si kamot laeng ti mairanod iti masakbayan. Saan kat asyak? Ang kita kami pa'y nga ta, Lola. Ay na, apo, saan mon atari gagaya na makitam jay inam. Linaksid na kan nga anak. Gapo iti kinaalas ti ugali na. Ulitak saan mo atultuladan jay inam? Si kamat ti masabat ko, balasang ko. Balasang kamutan. Mapan kayo manen iti trabaho yo, auntie? Wen, kumusta kan? High school lakitan, auntie. Agtor po sakton. Lalaingam nga rod, ah. Inton makaturpusak. Umayak man mat ang trabaho di ayan ti trabaho, auntie. Saan ka kadingag tuloy iti kolehiyo? Nula ka ta makaurnungag, auntie. Iso nga umayak man mat ang trabaho. No adalakit di bakanti, ah. Alaman nga rod, auntie. Tapno makaurnungag iti kwarta. Nagsabat kami itay ka ni Leonora. Nagpintasan a balasang. Anya matimbaga na ngay. Nabayag ajak nakita ti anak ko. Imbaga ngamin ni nanang ajakon ang pakpakita kadakwada. Nagpakumbaba ka kumangamin ata si kamot ti nakabasol. Napan ka kumadimawat iti pamakawan. Kasano nga tamot dagiti anak ko nga inalada na Gemma kan Mark. Malagip mo idan tabumakit kan. Ay, nagbibiyag ka kasla balasang. Ita, awanan dagiti anak mo iti sidong mo. Wan nga ron. Dagi jay tumat nagbalin a karelasyon ko. Saan mo nga ipabasol iti karelasyon mo ti amin? Adamat basol mo. Agsipod ta binaybay andak. Uray binaybay anda ka, no inaramid mo ti pagrabangam. Saan kayo kumaan nagsisina kadagiti anak mo? Apay akanayon ka nga agurigor. Agsubli-subli daytan agurigor mo. Ang mga no addaman ng infection ti kidney. Dayta ngamin timbaga ti doktor. Himbagak ngamin idi asigudam. Inialang-alang mo mat ngamin. Kanayo nakidi nga agtumar iti para gurigor. Kan para ut-ut iti bagbagi. Madimot gayam no agtumar a kanayon ti kasyay. Nangruna no saan nga imbaga ti doktor. Anya ti mapasamak no kanayon kang agtumar iti para ut-ut. Madadaal ka no ti kidney. Iso da ito yan. No ngamin agsakit ti sikat kan sakak. Gumatangak iti para ut-ut. Madimat gayam no kanayon. Basta gayam. Isumatla adakkel tinagbaliwan ti bagim. Imres kan kasla kimbat pa yan ti kudil mo. Ay, kaduan nakman iti ospital. Diyak kaya tiyag may maysa. Diyak kabaulan. Si kakadidayta, Nana Gemma. Ne, sino kay tayan? Diyak malagi pa no nakakit-kita akin ka. Gayam ko ni Jonalyn, Nana. Napnapanak idi iti boarding house yo. Ha? Nana, takadwam abalasitang. Kay ngiingas unay ti anak ko. Tangiwat mo. Anak ko da ito. Ay, uray siya. Anak ko mat da ito kaduhat, Nana. Ay, awan ti makaalakan niya. Agkakaingas na launay. Ti anak mo, kan ti anak ko. Wan nga ron, Nana. Ay na, kasla pinisi a prutas, nagpada ti panakapisi na. Angam, hoy, naggasata. Tanaad da anak iti nasingpet, kan napintas nga anak. Uray siyak met. Naggasatak kan nagragsaka. Tanaad da anak iti anak. Gusto ka, Nana. Ay na, agpada taan nagasa. Nagkita na ka din, tata? Nagpintas matan ti kadwam ang balasitang? Apom ka di dayta? Ha? Anak ko daytoy, saan ko nga apo ko?
Ah, kunak no apukom tata. Manutitawan mo, idi imputot mo day tang obing. Apay ata magam. Sige. Panawandakan. Umay ka niha. Ah, tata. Anya tinagan tinapinta sa balasitang. Di na ko nintal dalak. Pimanaw dalatan. Nagpintas man day ja balasitang. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Panawandakan. Umay ka niha. Ah, tata. Anya ka di tinagan day napintas sa balasitang. Di da ko nintal talak. Pimanaw dalatan. Ang nagpintas man ti balasitang akadwana. Kasla da kaing ingas na nakit-kita kon. Asino nga ta? At talalaki ang nakita mi di paradaan ti jeep. Nagkintayigak, iti dinamag na numanukano ti tawon ko, iti imputot ko ti anak ta. Imbagtawan dito iti anak ta. Napan iti pagadalan. Iso adi na mangag ti pagsarsaritaan ta. Asino nga taday di alalaki? Apay asabali ti riknak iti pan nakakita ken kuana. Driver ka no kat tinangsikog iti ka ni Jonalyn nga ina ti anak ta. Driver kunam? Saan nga ta driver day di alalaki? Taapay nga day di paradaan ti jeep? Ang mga no iso dayjay tinakasikog ka ni Jonalyn. Wah, delikado nga rod. Masapol aliklika kung ti magna iti day di alugar. Rumbang laang. Ang mga numaamuan na ka ni Jonalyn, adata tinangala iti ubing. Diyak ipalubos ay adayuda kadata ti ubing. Among kadi, anakita kong ti kasingin ti anak ta. Nagkita kami di tiyandaan. Bakla tinangampun iti kasingin ti anak ta. Agkakaingas dalaunay. Claire, balasang ko. Si kakadidaitan. Nabayag adita nagkit-kita ah. Ay, da kayo matgayam, nana. Papanan nyo ka dita, da kayo dito'y kalsada. Agur urayak itilugan. Taagudong ako ma. Nagpintas gaya man abalasang ti anak ni Jonalyn, nana. Ay, saan mo nga ipalagip dayjay agarang ganjang? Linipat kon akas anak. Saan nyo ka din mapakawan, nana? Ha? Mapakawan mo ka di ti tao, adi na amot agkid daw iti pamakawan. Ha? Nagtangsit dayjay, ingrata. Masaksakit ita, nana. Kasapulan na ti mga sikasukan kwa na. Ay na, tila ang bagbagi na ti inas-asikaso na ide. So nga ita, bayam nga asikasuan na ti bagi na. Ay, saan ang mangiramraman? Kahit ko kasarita ni Jonalyn, Saan asimrekta ka na yun nga gurigor? Anya ti ibagam, bulat singam ka di manan? anda ngamin na ibagana. Yung pinanawan na kadagos. Kaya't ko amaamuan no anya di imbagana idi. May papanitian niya. Saan mo kuman alukon man ang tigayim ko? Tada nga rod marikrik na na amadi. Saan ko alukuan? At dala kaya't ko amaamuan kan kuana. Ibagak kan kwa na nga da kayat mo amaamuan. Agsarita kayon to, inton maimbagan. Nagyaman na ka, Claire. Agsubliak to manen. Tagsarita kamin to itinalapat. No saan mo kumaaliniwayan ti pagrebengam kan kwa na, agasawa kayo kumaita. Kasano nga tano dumtang ti tiyempo abiru ka ni Jonalyn ti anak na. Day tangarod mo ti pagamam kak bakit. Uray saan ta apudno nga anak ti ubing. Napatagan kanyak. Uray siya, lakay. Napatag kanyak ti ubing. Diyak kayat apanawan na ta. Kataramidag amin apamuspusan tapno di da maala kadata ti ubing. Uwen, no kasapulan apumanaw tayo dito'y adiso.
Aramidon ta. Bayam, tanumadlaw ko agandaten da asublyan ti ubing. Ipanawtan. Kapilitan aday ta ti aramidon ta. Kukuhata ti ubing. Talaga kukuat. Data tinang padakkel kan kuana. Iso na patag-unay kadata. Nasingpet ken nalailo ti anak ta kadata. Iso patpatgak unay ti anak ta. Aglidayak lakit di numapukaw ta. Nagsarita kami kaninanang mo, idinagawin ak ije lugar tayo. Anya tinagsaritaan nyo. Naibagak nga darikrik naam. Madlaw nga da sakit tinakam na kan ka. Kaguradak ka di pa'y. Nga oray kastoy ti kasasaad ko. Masakita. Ibalakad ko amay mayat no ka dumawat iti pamakawan kan kuana. Tapno maikat ti sakit tinakam na kan ka. Mapanak to no adda turad ko asumango kadakwada iti anak ko. Ay, apay ngamin nga inuray mo ti kasjay kabayag, adi ka nagpakumbaba. Ay, jak man amo. Idi na salon atak pa'y. Kaslang amin saan adumteng daytoy agundaway. May mayat no saan nga itantan ti mabalin tayo nga aramiden iti nasapsapa. Di tay amo ti bihag. Uray na salon at tayo ita. Di tay amo inton bigat. Imbag ta nasabat kayo, auntie. Naku na ni Lola, masakit ka no ti inak. Anya ka di ti sakit na? Kanayon nga agurigor. Ken nasakit ka no ti sikat, ken saksa na. Ay, kasta ka di? High blood, ken nadadaal ti kidney na. Gapo iti katutumar na iti agas, asaan nga inreseta ti doktor. Apay, nagtumar iti agas, auntie. Idi kanayon nga agsaksakit ti sikat ken saka na. Dayjay, nagtumar iti agas a kontra iti ut-ut. Iso dayjay, di na pa'y ngamin impakita iti doktor sakbay a nagtumar. Kadwa na ka di tinangisukatan na kanyak nga anak, auntie? Ah? Ay, kwa. Awan ka balay na nga ubing. Ay, ti kayat ko asawan. Awan ka dwa na, iti kwarto nga ababangan na. Kuna ni Lola ang masikog. Iso alinaksid na. Ayan ti inyanak na, auntie. Saan kumot nga mo no ayan ti ubing basang? Ay ngam, nagpasngay ka di, auntie? Uwan? Ala, ibagak kan ka tipod no. Saan kumot siguro apakabasulan no ibagak? Nay, apay akas ti langam, apok. Masakit ka kade? Saan, Lola? Ngam, nagsarita kami kan ni Auntie Claire itay. Kat, anya ngay ti paglidayam ita. Gapo ka dita masakit ti inam? Saan, Lola? Diyak amo ti mariknak, itinamo. Anya tinaamuam. Naganak ka no itisingin na babae. Ngam impadawat na. Anya? Singin, impadawat na. Ay, awan na talaga ti ammo jay inam. Adan sa akat dadaal ti utak na. Anya nga tatila nga dagiti kakabsat ko asingin, Lola. Sino ka no tinangtedan na kadagiti anak na? Di da kanumutin makitkita tinangala iti ubing, Lola. Yapo, no saan ka siguro nga inala ide? Impadawat na kamot iti sabali at tao. Claire, kaddo anak man, mapantamanan iji ospital. Madimanan tirik na. Agpakada akpay ka ni boss Amang ano din nakpalubusan. Adulakit di ti tao itay ja restaurant. Nagrigat ti awan katakunay na iti tiyempo ti sakit. Iso patag ti anak. No babasit da pailaan. Talaga narigat ti mga sikaso kadakwada. Ngam inton dadakkeldan. Isuda ti makatulong kan ka. Kumusta nga tamot ni Leonora nga anak ko? Dakkel ikan. Natulnog ka ni Lola na dayjay nga ubing. Dakkel akatulungan ni nanang mo ijabalay na. Kaano nga ta makitak ti anak ko? Nalakalaang mat amakitam no kayat mo. Amom mat ti lugar tayo. Adda ngamin amak ko makipagkita kan ko ana.
Nang runa no makita nak ni nanang. Ikatamtiki na nga to ti purwam. No maminsan, ikulbo na ka ti pride. Ako nada. Nagado dagita ipalaboratorim. Dakkelakit di ti magastum dita. Apay akastoy. Nagado ti sakit ko. Tilang unay kidney. Kasapulak ti madialysis. Nadadaal ka nun ti kidnim. Sapay nagrigat ti madialysis. Gasto kan rigat dayta. High blood ka pa'y. Mariknak anak kapsutak pa yun. Diyak gayam na ibagakan ka ti plano ti anak mo. Umay ka no dito yung syudad. Umay agbirok iti trabaho na. Nasaya at mat na makaumay. Tapno at mga sikaso kanya. Kaya't na nga ti mga sikaso kan ka. Apay kumasaan. Anak ko dayjay. Hoy, Mark! Mabiit lang. Adala damagak. Oy, ay Diyos ko, day. Apay ang nakita nak. Apay adi mo kaya't makita ka. Oy, saan man? Ay no, ang mga numaisagmakak ay narigatan. Apay kumaamay sagmak ka. Si Kamat. Oy, ang mga nuibagam ka ni Jonalyn ang nagkita ta. Ada ka di basol mo ka ni Jonalyn? Takasla kabutang mo? Awan basol ko kankwana. Ang mga nuumay naalaan ti anak ko. Masakit ni Jonalyn. Dinan kabaulan nga alaan ti anak na, tawan pang biyag na. Anya? Masakit ni Jonalyn? Anya nga iti sakit na? High blood. Kan ada sakit na iti kidney. Masapol ka nun ama dialysis. Ay na, imbag ta nakita ka dito tsindaan nga agmay-maysa, nana. Ha, apay ka di. Anya ti masapol mo kanya? Ay, awan masapul ko. Ang adda imaritis ko kan ka. Anya ka di dayjay? Pagsayaatan ka di naamwam dayta? Uwan-wan niya. Si kanto ti mangibaga, no pagsayaatan wano saan. Ibagam nga ruden, di nakpaggagaran. Masakit ka no ni Jonalyn. Ay, masapul ka no nga agdialysis. Ha, iti dayjay akin naubing na? Agdialysis? Uy, huwag nga rod. Dahi tamat ti imbaga ni Claire, idi nagsabat kami. Lakay, nagsabat kami iti bakla ng ampun iti kasingin ti anak ta. Ket, kadua nakadimot inampun na. Saan? Naibaga na kanyak, masakit ka no ni Jonalyn. Masapul ka no nga agdialysis. Kan high blood ka no pa'y. Uray kaskasano. Isupay laeng ti ina ti anak ta. Kaya't ko kumaamakita. Amang nubirukan na ti anak na. Numabalin, di ta kumaikan iti pagsakitan tinakam ti anak ta. Dayta ita ti may sa parikot. Makonkonsensya ak. Kasanuno kayat ni Jonalyn makita ti anak na. Hangem kasanon, amangan no anya ti epekto na iti panunot ti ubing numamuan na ti amin. Dayta nga rod kat. Iso masapul a panunutan ta na imbag. No anya ti umnyo nga addang nga iwayat ta. Apay asan kayo adumanon iti boarding house, nana? Ada kayo mat dito'y kalsada. Kaya't ka kumamakasarita, balasang ko. Anya ka diti pagsaritaan tayo, nana. Masakit ka no ni Jonalyn. Ada ka di pa'y dita boarding house? Saan ka di pa'y anagawid? Ada pa'y dita, nana. Saan ang makaawid? Taadayo ti pagpadayalisisan na no agawid. Di na ka di damdamagan ti anak na. Ada dagiti panawon na malagip na. Ngam awan mabalin na Taadayo ket ngarud ken kuana, nana. Nakaro ka di ti kasasaad na. Oo, nana. Kaya't ko kumamot makita na di anak na. Amang dakkel ti epekto na iti ubing. Numaamuan na nga ampun laeng. Napatag ngaminan kada kami ti ubing.
Tarigagayam ka di makita dagiti anak mo. Sa anak anasaya at ngayon na kadakwatan. Adda ka di pa'y karbang kadakwatan. No, agpakita dakan ka. Kabailam ka di, asaan mo nga ibaga kadakwada as si katipudno nga inada? Tapno, saan matamasak ng tirik nada? Makitak pa'y nga taida. Damdamagakan ka. Kayat mo ka di nga agragsak dagiti anak mo? Nga awan pakariribukan da? Naragsak mi nga awaten ka itilakbay abroad TV, itiramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo, padpadailen tayo dagiti istorya, amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. No agpakita dakan ka. Kabailam ka di, asaan mo nga ibaga kadakwada as si katipudpudno nga inada? Tapno saan mat amasaktan tirik nada? Makitak pa'y nga taida. Damdamagakan ka. Kayat mo ka di, anaragsak dagiti anak mo? Nga awan ti pakariribukan da? Saan ka di amay mayat? Numaamanda asyak tinangisikog kadakwada. Asyak tinagrikat anang ipasngay kadakwada. Amangan no masaktan tirik nada, no maamuan da nga ampunda. Nga impadawat ida ti inada. Masaktan da nga ta. Nalabit. Siyempre, ti amuda saan da nga ampun. Ngam inton maamuan da nga ampun da gayam, saan nga ta nga agsakit tinakam da? Naimbagta na sabat ka. Amok agayem mo ni Jonalyn. Anya ka di ti ammom, may papan iti anak na. Anya? Anak ko nam? Oy, anya nga iti ammok? Di mo to pa'y ammo nga akin putot? Siyak tulakit din. Diyak kaya ti panagsungsungbat mo Ay, pasensya kan Angam, naklaatak lang amin iti saludsud mo. Angam, apay ngamin abinaybay am ni Jonalyn idi nagsikog. Idi ragsak. Adda ka ijay. Ngam idi rigat. Tinarayam? Kayat mo, tatong pagtasubsub mo. Padasam apay ti kunam? Saan ka alabanan? Nito naglastog ka bakla Payman, sipaten ka man. O, kitam, nasanggak. Tapno di ka marwam. Kinugtaran na. Karatista ka ba't gaya bakla? Anya ka di tinagtulagan nyo kini Jonalyn. Declare pa iti makisaukan ko na. Amang ano anya ti ibaga na kanyak. Numabalin ko kat saan na nga ibaga nga isutipod no nga ina ti ubing. Dayta tinagsaritaan mi ka ni Claire. Nulakat umanamong iti tulagan. Makita na ti anak na. Matanagan nak. Kasanon ni ibaga na nga isutipod no nga ina ti ubing. Amangan no panawan na tan ti ubing. Saan nga ron akabailan ti konsensyak lakay? Agsaksakit ni Jonalyn. Ngam kasanon ti ubing no masaer ti riknana. No ibaga ni Jonalyn ti pudno. Di kasarita ta ni Jonalyn. Ibaga ta ti kayat tama pasamak. Anya ka di tinapasamak. Apay akinugtaram ni Manny. Hoy, sinalak ni bakla ang tibagikan niya. Isong amin ti imuna. Si patenag ko angam, sinanggak Apay asipatan na ka. Ada ka di inaramid mo kankwana? Hoy, awan ti inaramid ko. Nagdamag ngamin kanyak maipapan kan ni Jonalyn. Ibagam ka di nga, dakan ka ti may isang anak na? Hoy, apay kumangay nga ibagak. Hoy, binaybayan na ida. Sa ita, sa pulan na, hoy, naglalaingan nan ngay. Ay, mas da awak man kadagi jay adwa. Idi, binaybay anda ti anak da. Itatadim madakkel dan iti sidong ti sabali. Interesado dan. Hoy, padasan da tairiklamok ida. Hoy, makita no asino ti adakarbangan na iti ubing. Saantay ko man apagbalinan na komplikado ti amin. Hoy. Maala iti nasaya at asaritaan dayta. Agradwara kun, Lola. Isagot kun to kada kayo ti diplomak.
Baligim dayta, apok. Hinsagana manasaya at timasakbayam. Isong agturupuskan. Baligi tayo daytoy adwa, Lola. Ngamin, tinulungan da ka makaturpos. Ay, maawatan mo't siguro ita. No apay a pinagtrabaho ka, amangalak ka nagiti ilakom. Tapno marik na tirigat kat agagawa ka, apok. Maawatak, Lola. Kat agyamanak, gapota iti kina-istriktuyo. Nakasurusuro ak ngagtrabaho para iti masakbayak, Lola. Gapo, tanatulnog ka. Ay, nasaya at ti pagbanagam. Ti saan adumngag, sasaor na. Idi ubingak, kon kunak iti bakik anaungat kayo. Ngem ita, tanataengan akon. Maawatak ti amin, Lola. Nanaknakam kangam ti inam, apok. Ay, saan apulos adimngag ti inam idi kanyak. Isong anya ngay tinagbanagan na. Nakaumay kayo mat dito'y boarding house, Nana. Kaya't ko amaamuan no anya ti desisyon ni Jonalyn basang. Saan kumapay nga ita, Nana? Saan pa'y nga umanamong ni Jonalyn? Iti kayat tayo ang mapasamak. No saan nga umanugot ni Jonalyn, iti kayat may amapasamak. Ladingitag. Ngamjak kayat amariribukan ti anak ko. Padasag pa'y akasarita ni Jonalyn iti maminsan, Nana. No di na kayat, awan mabalin mi. Tila ang pagsayaatan ti ubing ti ipagpangruna mi. Maawatak ti kayat yu ang mapasamak. Nila ang Jonalyn ti saan ang makaawat. Agyaman ak maawatan na kami. Ilislisi mi ti pakasairan tirik na ti anak mi. Kaawatan na patpat ganiunay ti ubing. Iso adiyo kayat amasaktan tirik, Nana. Umayak yung boarding house yo. Nakasaritak ni Jonalyn. Ita ti ipapan na iti ospital. Schedule ti pan nakadialysis na ita. Makapag nakadi amapan di ospital? Wen, saan pa'y mat ama ko na bedridden? Magna, kan kabaulan na pa'y mat ti agunay-gunay. Ngam idi saan pa'y anadialysis. Kanayon ama di tirik, Nana. Ta saan pa'y siguro anadalusan ti dara na. Ay, kunak no bedridden. Madlaw ko kat imres ka. Kan kasla da marikrik nam. Gusto ak ka di? Kwa, damat sakit ko iti puso. Kan adapay asmak. Iso ka di malagip mo ti anak yo. Tadamat marikrik nam. Natangan mat ngamin ng dataon. Kaya't ko kumamat ang makita ida. Sakbay maladaw ti amin. Ay, jak kayat ti agsao. Da kayo latan kini Jonalyn ti agsarita. Ngam saan kayo ko mga agapa, tagpada kayo ang nagkamali. Itatanalpas ti dialysis mo. Nakasagana ka din ang makisaw ka ni Manny. Anya kumapay ti pagsaritaan mi. Awan serbi day ti lalaki. Agpada kayo nga da marikrik, Nana. Nakaamiris siguro. Iso akayat na makita ti anak yo. Ngam awan da kanya. Kasano nagpungtot. Imbagam ka din pampun ko. Dinamag na kanyak. No apay ka no nga imbagam asaan mo nga ammo ti ayanda. Ngam imbaga ka asika ti pagdamagan na. Apay ngamin nga imbagam asyak ti pagdamagan na. Rumbang laang, saan ka di? Sika ko matipakaamuan na iti amin. Saan kat asyak? Ay, numabalin. Diyak kaya't ngagsarita kami. Ngam karbangan na amaamuan. Saan mo kumanga ipaidam kan kwa na ti kinapudno? Sige. Ibagam nga umay dito no agkita kayo. Nasaya ta pinatgam tikid daw kong agsarita ta. Anya ka di pa iti pagsaritaan ta. Napanak idi ijay balayo ang nagpakpakaasi. Ngam anya ti naramit mo. Bunga siguro dahil dyan iti kinaalikutag ko idi iti babae. Diyan kaya ti madaan iti responsibilidad. Uray kumano sa amo nga imbaga asaan asika ti ama. Kung kunak lang dahil dyan,
Tapno mailisi ak iti responsibilidad. Iso ahusto laang ti imbagak at akrot ka iti pagreban. Di ka mapabasol. No kastaman ti ibagamita. At dadagiti bidot tayo. Asatay lang maamiris. No naladawan ti amin. Ita. Kayat ko amaamuan. No ayan dagiti ubing. Imbagam ka din, tinangampun ka dagiti anak mo? Saan pa'y? Imbagak kan ko na nga agsarita kaming tumanan. Tama di tiriknak. Kayat ko tagilan. Umanugot ka nga minan, iti ibagbaga ni Nana Gemma. Di na lang amin kayat, amasaktan tirik na ti ubing. Ngamsyak ti pudno nga ina. Saan ka di nga damat karbangak? Kayat mo kadimat, nga ibaga ti ubing nga awan serbi ti inana. Ina, ama nagbaybay Ngam inaramid ko day tiyay. Naawan kadwak amang padakkel kadakwada. Damagam man day tabagim. Saan ka di akasadot mo idi ti agawer iti ubing? Ha? Kasano? Jakmat ngamin makatrabaho. Mapantayo iti ayan ti kabagyak iti Visayas. No saan nga agbaliw ti kapanunutan ni Jonalyn? Kapilitan na kasta ti aramidan ta. Imbagi jay, taawan ti makatuntun iti ubing. Saan namin anaidalan iti umno a proseso ti amin? Idi imparehistro ti ubing. Siyak ti nakarehistro nga amana. Ket, asino ti inana? Ni Jonalyn? Sika. Matlagayam. Awan nga ron ti parikot. Hangam no agreklamo ni Jonalyn. Agpada ta amadaksan. Nagsubliak. Takayat ko amamuan. No at sino tinangampun ka dagiti ubing. Ti landlady kan ti bakla akadwak iti restaurant. Anya? Jay baklaan ang kogtar kanyak. Nagdamagakan ko ana. Ngam kinugtaran nakit din. Anya? Kinugtaran na ka ni Mark. Katno karatista day jay. Isumot lagaya makas jay ti panagsungsungbat na. Taddakan ko ana ti maysa nga ubing. Nasingpet kan napintas ka no ti ubing. At adan ang magagaran ang makakita iti anak ta. Kayat ni Nana Gemma nga ipakita ti ubing. Ngam iti maysa a kondisyon. Anya? Apay nga isupay laeng ti adda kondisyon na. Apo, anya ka diti pakariribukam. Nasao nga ni Auntie Claire. Agday-dialysis ka no ni Mami. Dagiti nga tamat kakabsat ko. Ayan da nga ta. Nila ang Jonalyn ti makasungbat iti dayta sa lunsod mo. Lola, saan ka di amabalin a kasarita ta ni Mami? Ay, anya pa'y laang ti pagsaritaan niyo. Nabayag adito'y nakikita. Gapo iti pungtot yung kankwana, Lola. Itata masakit. Apay no pakawanin yun. Uro-urayak nga umay agkid daw iti pamakawan. Ang jakmut mauray. Ay, talaga natangken ti ulo na. Ngam no umay. Pakawanin nyo kadipay, Lola. No umay. Ay, saan na siyak ti mapan ni Jayan na. Anak ko pa'y laeng. Iso ti nakabasol. Di iso ti umasidag. Imbag na nakita kayo diti dalan nga agturong ijibalayo, Auntie Claire. Ada ka di masapul mo, balasang ko. Kumusta ni Mami? No saan amadialysis, marigatanan. Saan ngamin amadalusan ti dara na. Iso ka di saan ang makaawid dito eh. Wen, adayo ti pagdialysisan dito eh. Imbes a pagplete na nga umay dito eh. Paggatang nalaangan iti agas na. Kan aramatan na pagdialysis. Nasaok ngamin ka ni Lola. Kaya't naapakawanan. Ngam ni Mami ka no ti umasidag. Saan kat ani Lola? Ita ka din ti ipapantayo iti Visayas. Kapilitan. Tapno di da ipilit ang makita ti ubing. Angam,
Kasano no isuti patay ni Jonalyn? Saan mat siguro? Kaslaimbel lang ng tiubing. Ita, kaya't nang alaag. Saan ang mabalin? Di na mo't alaan. Kaya't nala makita. Sakbay ko mga adadakdak sa mapasamak kenkwana. Apay nga ruda kayat napailang nga ibaga iti ubing nga iso ti pudno nga inana. Mangibati lang iti pagsakitan tinakam ti ubing. No kasta, agsagana tayong aruden. Wen, apag isunto no sumangpet ti anak ta. Hoy, ipanaw kun sa ti ubing, tapno saan nga ibabawi ni Manny. Hoy, itapay adakelan, sana pakibiyangan. Pangaasim, saan mo pa'y nga ipanaw ti ubing? Ay na, masurunak ngamin, idi agdamdamag. Ibaga na kidin asubsubanak. Masurunak. Sana balikan ka. Tamaawatan ti ubing asaan asika ti pudno nga inana. Anya? Ay, nagsakitan taimbagam. Asaan asyak, tipudno nga inana. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Masurunak ngamin idi agdamdamag. Ibaga na kidin asubsubanak. Hoy, ay na, masurunak. Sana balikan ka. Tamaawatan ti ubing asaan asika ti pudno nga inana. Ha? Ay na. Nagsakitan taimbagam, asan asyak ti pudno nga ina ti ubing? Masapul nga awatan tayo dagiti pudno apasamak. Ay, sabagay. Ti panangawat iti kinapudno. Iso ti pakalaganan ti rikna. Dayta ti pudno. Ngam no di mo awatan ti pudno, nadagsen mo tirik na. Ay, o sige. Uray saan ko nga rudan nga ipanaw ti anak ko. No ngamin ipanaw mo, kasla kayat mo at tagikwaan ti saan mo ako kwa. Adata yun dito'y Visayas. Di dan masurutan ti anak ta. No saan kumanatangken ti ulo ni Jonalyn, makita na kumapay ti ubing. Saan mat? Tati kayat na katagikwain na, tinalpasnan nga impadawat. Ngam uray kaskasano, adala ta utang ta na imbag anakam ka ni Jonalyn. Pudno dayta, ngam kas day tumat ngamin. Isulang aruden ti tinulungan, ngam di pa'y umanamo. Saan ta pagsayaatan ti aramiden ta, no di kat pagsayaatan ti ubing. Tila ang pagsayaatan ti bagina, ti amuna. Di na amo apanunutan ti marik na ti anak ta. Dayjay ti kunada ama naging bubukod. Ang kapilitan ama pantamatla ang ijay Luzon sagpaminsan. Tadita pa'y nalako ti boarding house. Hello, Mark. Nakaawag ka mat. Nadamag ko ngamin, iti may sa agayem. Pimanaw kayo kanon dito'y Luzon. Puno ka dinana. Pudno. Ngamjak kayat nga ibagam ti ayan mi. Amumatan ti makagapo. Pumanaw kami kumamat. Ngam na ibagan ni Claire, amaawatan kano ti ubing, no ipudno ni Jonalyn ti amin. Taam muna adyak kano aganak. Sa bagay, pudno ti imbaga ni Claire. Ay, day tati kinapudno. Nasakit tirik na angam. Ay, masapul nga awatek. Sa balimot ngamin ti sitwasyon ta. Ti amo ti ubing katsyak ti pudno nga inana. Numaamwa na sa baligayam. Saan ka di nga agsakit tinakam na? Sa bagay. Ay, ti ubing ti masaktan. Ngamin, di na namnamaen. At inang padakal kan kuana. Kat saan na apudpudno anaganak. Daytang arud ti kaamak ko ang mapasamak, Mark. Nakaikadeng ka din no manugot ka iti kondisyon da nana, Gemma? Ti kayat ko, kat ibaga kasyak ti pudno nga ina. Saan ka kadi amaasi iti ubing amasair ti riknana? Apay ko maamasair. Mayat kat di no maamon na ti kinapudno. Nga oray masair? Danana, Gemma, tinabangunan na adadakkel na. Masaktan lakit di.
Dakas ka di ti mangibaga iti kinapudno. Saan adakes no maminsan? Ngam depende day ta iti sitwasyon. No pakasaktan ti may sa tao, may mayat a may limad. Sa anak pa'y laang akong binsido. Ti kayat ko ti masurot. Tasyak ti nagsikog. Amom ka di apa naging bubukod day ta desisyon mo? Mapabasol na ka di. Kat day tamot ti pudno. Kasano? No inton maamuan ti ubing kat kagura na ka. Gapo iti panangipadawat mo kan kuana. Mapanak ijay Luzon, takita akja manggatang iti boarding house ta. Adaken ka day talakay. Sapay ko mga rod tamagatangan. Tapno saan tayon amapan pa ijay Luzon. At damot kit din ang ibaga amang gatang, ang nababamot ngamin titawar na. Diyaka mo, no makisinara kanyak. Adamot nga minandaan apasat na. Masapol ama iparenovate. Ang basit lang dayjay, nababalaunay titawar na. No saan talakit di amalugi? Di itad mon. Basit lang ti ma-renovate jay. Isuasan ko nga ilako iti nababa a presyo. Adayo nga minan, no kanayon ka amapan ijay. Day tangarot kat. Nusan ko mga interesen ni John Halintubing. Di agsubli tayo kumaijay. Uray saan na nga interesan. No ngay adda sa bali at tao ang makaibaga iti ubing, iti kinapudno. Day tatidyak kayat ang mapasamak, lakay. Sigamot day tata. Saan ka di ngay madayo kayo? Nagsubli ag, tailakok ti boarding house ko. Sika, saan ka kadimat nga umadayo? Ay, umadayo ako mamat. Ngam imbagan ni Claire, amaawatan ka no ti ubing, no maamuan na ti pudno nga inana. Tadyak ka no mat makaanak. Sa bagay, pudno ti imbaga na. Sigurado asaan nga agsakit tinakam tubing. Isu asaan akon nga imadayo, tata. At nakadiam mo makayat na ti manggatang iti boarding house ko. Ha? Hoy, sayang ti boarding house yo. Ay, adala ko makwartak, ta siya akong timanggatan. Kayat ko nga ilako. Tapno awanin ti sublyan mi ditoy. Inturturad kong tinakipagkita kan ka. Gapo iti sitwasyon mo. Agyaman. Mabaling ka di ang makita ti ubing. At dapay lang ije pagadalan. Ang kasanon no ibagan ni Manny nga alaan na ti ubing. Day tatidya ka mo. Hoy, saan mo't amabalin Ajak kayat nga itad ti ubing. Siyak tinagbalin nga inana. Taagpada kayo anang baybay akan kuana. Saan ko ang mainakman ni Manny? Diyak ang munoan niya ti adda iti panunot na. Day tamot ti pagdandanaga. Kat uray danana Gemma. Di damat kayat ang maisina kadakwada ti ubing. Kasano kamin anaganak? Naganak? Hoy, itapay sa ibagam asika tinaganak. Ano ka? Hello? Mabalin ka di apaglibakam ti kinapudno. Pudno adda kayo tinaganak. Angam di yung matngarod inaramid ti pagrebangan nyo. Hoy, agyaman kayo tasaan kayo na iderom iti abandonment. Kaya tiyok ka di tayo tayo agpa-share iti syudad, Lola. Madmadi iti bagek, apok. Amang ando kumaro no maibarbarak iti bas. Apay ka di, Lola. Anya ti marikrik nayo. Nasakit ti bagbagek. Malaminak pa'y. Agurigor kayo nga rod no kasta. Inak gumatang iti agas yo. Ay, awan mo ti kwartak, apok. Ada kwartak, Lola. Kanayo nak ngamin amapan mangala itinatnatang nga ilako. Ay, imbaglakit din, tada kwartam, apok. Aliman nga rod. Sige, Lola. Agbati kayo tay naggumatang iti agas yo. Kan, anya ka di atinapay ti kayat yo akanan. Kaya't ko kumamakita dagiti anak ta. No di na kumabinaybayan. Adayo ang nagsisina tayo.
pakawanan nak. Ngam, kasano ang makita ta ida? Malaksid, no makita ta dagiti nangampun ka dagiti uping. Nadda ko makwarta ta. Mabalin ta ti agpatulong ka dagiti masaknan. Ngamawan mo't nga rod. Dayta ita ti parikot. Ita ta nataengantan. Kasapulan tagayam dagiti anak ta. Nang runa ita taadda sa gubanit ta. Di ta inaramit ti pagrebangan ta. Isungawan mo't namnamaan ta. Daytoy tay kunadan. Ano awan ti mulam. Awan matapitam. Naladawan ti amin. Sinayang ta dagiti gundaway. Agpay sa tay kunada. Asaanan amay subli tinaglabas nga oras kan panawan. Adamot ang grasya siyo, Lola. Ipan kayo iti doktor. Ang mga no nadinggi kayon. Ay, bakit akmatan, apok? Kabutang ko ti injection kan dextrose. Apay ko maakabutang iyo. Kat pagimbagan nyo, mat Lola. O sige, numatay kayo, mabalsamo kayo. Salbag day ta abalsamaw. Ay, apok, matayak ka din no saan ta amapan ni dya ospital. Ay na. Awan papanan na, no baybayan nyo ti sakit yo, Lola. Ay, jakpay kayat ti mabalsamo. Intangarudan. Angam sa anak mo't ama kapag na amapan ni Jay kalsada. Inak ibaga kadagiti kaaruba, tatulungan data, Lola. Awitin da kayo no kasapulan. Adda ka no ni nanang mo dito ospital. Nakitak ti anak mo dito koridor. Ha? Anya ka no ti sakit ni nanang? Dengue ka no. Dayta ka no ti imbaga ti doktor. Inton malpas ti dialysis ko. Mapanak man iti ayan na. Oras nga minan, tapno sumrakak iti dialysis room. Saan ka mapalubusan asumrag iti ward ni nanang mo? Kasta ka di. Kasano nga rod ang makitak dananang kanti anak ko. Inton maimbagan laangan ni nanang mo. Awisag ta umay da iti boarding house. Kaya't nga ta ni nanang nga umay da ijay. Medyo tapno makaumay da ijay. Awisag to ida, ta dumagas dapay nga umuna iti boarding house. Kumusta ni Lola ang balasang ko? Rimor kamat, dito'y komidor ti ospital. Nakaturog, anti. Nakadextrose. Kan adadaraan na isaksak kan ko, ana. Ayan ka din ni mami ako na yo, anti. Urayan talaan. Kaununag na iti dialysis room. Mano pa'y aminutos, anti. Amangan ngamin na makariing ni Lola. Saan laang aminutos? Pasaray upat nga oras ti dialysis na. Inak pa'y nga rod iti kama ni Lola, anti. Amangan numariing, katsapulan na. Sige, balasang ko. Naggidandamat nga da dito'y ospital. Uwan nga rod, anti. O sige, inak pa'y nga rod, anti. Lola, kumusta kayon? Mayat mo titurog yo. Ay, nasakit pa'y dagiti susuop ko, apo. Ininot ang maikat day ta, Lola. Nabiita pa'y ngamin dito ospital. Ay, imbaglakit din ta imay ta dito'y, Lola. Anya ayati imbaga ti doktor. Dingge ka no, Lola. Iso asinaksakan da kay iti dara. Imbag ta adda dara iti blood bank. Ay, kasta ka de, apok. Pagsayaatan na, taada ka akadwak ijay balay. Nuwawan ka, kasano akon. Saan kaya baybayan, Lola? Pagrebengak ti mga sikaso kada kayo. Lola? Adda ka no ni mami diti ospital. Anya ti aramidan na ditoy. Agpa-dialysis ka no, Lola. Ay, anya dayta a dialysis. Nadadaol nga min ti kidney na, Lola. Isong adda diti ospital. Kumusta ka, nana? Mayat sa kanun ti kasasaad yo ko na ti doktor. Ay, nasaya at matbalasang ko.
Imbag man ta imay ka ditoy. Kayat ni Jonalyn ti umaymat ditoy. Ngam iparit ti doktor na, nana. Apay nga iparit na. May isa nga na pasyente. Nalaka ama akaran, tanakapsot ti resistansya ti bagina. Ay, kasta ka de. Ayan na nga ita, balasang ko. Aday jay kasera mi, nana. Dumagas kayon to ijay no maimbagan kayo. Ay, makitan to, no makadagas kami. May mayat no dumagas kayo, sakbay nga agawid kayo, ija lugar tayo. Agi na kayo pay, sakbay nga agbiyahe kayo manan. Dumangas ta ka di, iti kasera da mami, Lola? Anya pay laeng taramiden ta ijay, apok. Pangaasiyo, Lola. Nabayagan aditay nakitkita ni mami. Masakit lang arudan. Makitan to. Ala, agi na kayo nga rudan, Lola. Tapno daras kayo a pumigsa. Inak pa'y agatang iti impagatang ti Dr. Abitamina yo. Sige, tapag pampanunutak, no mapantawan no saan, iti ayan ni mami. Naragsak mi nga awatengka iti Lakbay Abroad TV. Iti tunggal sa Okentawa, mariknam tirago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka ama sibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Pangaasiyo, Lola. Nabayag aditay nakitkita ni mami. Masakit lang arudan. Makitan to. Ala, agi na kayo nga rudan. Tapno daras kayo a pumigsa. Inak pa'y gatangan ti impagatang ti Dr. Abitamina yo. Sige, tapag pampanunutak nga rod, no mapantawan no saan, iti ayan ni mami. Sige nga rod, Lola. Inakon. Ay, sapay kumata kayat na dumagas kami iti ayan ni mami. Mabayag ka di pa'y arumor ni nanang iti ospital. Mabiitan, tanaikat matan ti dextrose a nakasaksak ken kuana. Umay dangatan dito eh. Padasak nga lukuyan. Mapanak manan iti ospital kalpasan ti trabaho. Sapay ko matamaan lukoy mo ni nanang umay dito eh. Kaguranak ngamin ni nanang ko. Nakipinatangkan kan tumat ngamin ken kuana. Agsipat mat ngamin adagos no ko. Panangisuro ngamin numaminsan ti kasjay. Saan mat nga agsipat no awan gapuna? Padasak ti dumawat iti pamakawan na. Inton makaumay dito eh. Adaman kidawak, Lola. Anya day ta apok. Kaslaman napatag-unay tikid dawam. Mapanta ko maidya kasera da mami. No umay dito'y ni Auntie Claire. Ipagpagapokan ka apok. Sige, mapantanto. Agyaman ako na, Lola. Baka takmatan. Panawunan tapno makikapyaakan ni mami. Maragsakan ak unay. Tanagbaliw ti panirikan nyo iti biyag, Lola. Nariknak ngamin ti panangasikasong kanyak. Uray naungutakan ka. Pagsaya atak ti kinaungat yo, Lola. Kas ko maidiimbagayo akanayonag ti mangala iti ilakok anat nateng. Oh, nakaurnong ak iti kwarta. Imbag ta nakita ka dito'y mani. Kayat ko nga umay ka kumain ton Domingo iti boarding house mi. Anta ka dipas ka na maangay, tawisan nak. Kayat ko nga agtarip nung tayo mamat. Sige, kita ak no makaumayak. Masapul nga umay ka. Napatag ti angayag at tarip nung. Italaang mat nga agawisak. O sige, umayak. Tapno di mo mat kunain. Agyaman ak no makaumay ka. Hello, Mark. Sika ka di da itoy? Siyempre, siyak da itoy. Awan mo timang subsublat iti cellphone ko. Nasayaat. Kayat ko nga umay kayo iti anak mo dito'y boarding house inton Domingo. Ha? Apay, anya ti pasken? Apay nga isurot ko ti anak ko. Oy,
makitaan ni Jonalyn. Saan mo ko man nga ipaidam? Si kamat laang tinakayruaman ti ubing. Sigurado adi na kayat ti sumurot ka da Jonalyn ken Manny, tada sakit da. Ha? Pati tayo di amani? At sakit na? Wen. Isu asaan da nga alaan ki ubing, kayat dalaang ama kita. Basta umay kalatan intong Domingo akadwam ti ubing. Ay, sige man lang yan. Sige, umayak. Ay umay kami kunak kuma. O sige nga Rod, kat agyaman ak ha. Hello, Nana Gemma. Nakaawag ka mo't, Mark. Oh, agkikita kami kano kada Jonalyn ken Manny ije boarding house yo. Ha? Kasano no alaan ni Manny ti anak mo? Oy, no alaan na. Oy, agre-react Ay, awan karbangan na. Taadda sakit na. Marigatan tumatlaang. Ada sakit ni Manny ko nam. Anyo ti sakit na? Ay, asma ken sakit iti puso. Kasta ka di. Oh, no kumatay manugot ni Jonalyn iti bagbagak. Saan ko nga ipaidam nga ipakita kan kwa na ti ubing? No makita dati anak ko, kasla nakita damot ti anak mo. Tagkakaingas dalaunay, Nana. Sa bagay. Sige, kastan Nana. Awagan kan tumanen, no anya ti mapasamak inton agkikita kami. Sige, bye, Nana. Imawag ni Mark. Agkikita da kano kadamani kan Jonalyn iti boarding house. Kasta ka di. Sa balimit ngamin ti sitwasyon na iti sitwasyon ti anak ta. Mawatan damat siguro ti kayat ta mapasamak. No di da maawatan, pasensyadan. Di ta mo't binaybayan ti ubing. Ay, ti pagsayaatan na mo't tinapatag ka data. Kaduan na ngamin nga ubing, no maamuan da nga ampunda, agsakit tinakam da. Kadadapay agrebelde. Kanadapay agtalaw. Dahil tati saan ko akayat ang mapasamak. Ang mga nukas tanto ti resulta na iti anak ta. Iswasaan ta apakabasulan, nunya dayuta man ti ubing. Napatag ka data ti masakbayan ti ubing. Iliisita iti anyaman apakaisagmakan na. Rumor kayo kadiitan, Nana? Wen ka no, balasang ko. Napanan nagbayad ni Leonor. Intay yung harod ije boarding house, Nana. Wen balasang ko. Pagustuak ti apo ko. Apay, diyo kaya ti umaymat pumasyar ije dagusmi, Nana. Ay, saan man balasang ko. Ang agawid kami kuman. Manon nga aldaw nga awan kami ije balay may. Sanda nga ibagkat ti balayo, Nana. Ay, kasanon dagiti pusa ken aso may balasang ko. Saan yo kadi nga imbilin kadagiti kaaruba yo? Ay, imbaga mi mutkit di Oh, matlagayam, Nana. Awan pagdanagan yo. Mabalinin ti rumor, Lola. Nakapagbayad ka din, balasang? O, nanti. Mabalin ka nun ti agawid. Ay, agyam anak. Makawid tayo mutlaangan. Intayo nga ruda ni Jeda Gasmi. Mga alak iti taksi, tapno nabibiit tayo ang makasangpat. Magagaranak ang makadanon iti tagusiho, anti. Ay na, itala ang amapan ka ijay apok. Ay, ubing kapay idinaudi ngay papan ko. Ita, balasang kan. Intayo nga rudan, Lola. Nanang, Leonora, pagkawanan ko, ma. Harakopan kayo, ma. Mami, nagputong kayo matan. Anak ko, apayakas tamot tibagin. Agyaman na, timay kayo dito'y tagos ko, nanang. Pagkawanan ko, ma. Ay, bakit ako, anak ko?
Mayak aya dito, no di ka pinakawan. Agyaman ako, nay nanang. Naragsagag na pinakawandag. Apay ngamin adi ka nagawawid, anak ko. Day tatibidot ko, nanang. Kaputan na sa lunatak. Napanag ka na. Ala, lipaten tayo ni tinapalabas balasan ko. Kat mga barwahanan tayo. Maragsa ka na. Gaputan nagpinakawan kayo. Ada na patag-asa nga ili tayo itangal daw. Asino ka di pa iti sumangpot asa nga ili tayo ita. Madamdama siguro. Adadan ditoy. Jak ninamnama nga adapay gayam sumangpat. Ngam naragsakak. Tay may dananang kanti anak ko. Masiguradok nga uray danana, ken ni Leonora, ket maragsakan damat iti ibagbagak a sumangpat. Ibagaman no asino da. Magagaranak pa yan no asino ti ibagbagam. Mabit lang Pankak no umay damat lang. Mabit lang, tayo nakawagan ida di taruan. Hello, Mark. Ayan nyo ka din. Umay kayo ka di matlaang. Wan, on the way kami. Ada kami iti unag ti taxi. Kadwam ka di ti ubing. Oh, syempre siya pa iti kunam. Sige nga, Rod. Ada nga minti kan inauna nga anak ni Jonalyn ditoy. Okay. Asidag kamin. O sige, tao mo nagakon. Surprise nga min daytoy. Di daam mo nga iniyag mo ti ubing. Okay. Ay aguray kayo lang Tasidag kamin. Bye! Bye, Mark. Mami, apay arimor ni Auntie Claire. Asino ka diti kasasauna di taruar? Diyak mo anak ko. Sorpresa ka no. Awan ka di sa nga iliyo, Mami? Awan ti amo ka na. Saan nga tang addayam amuna akayan ayat na? Saan nga taan nala daw? Numakiayan-ayat pa'y ni Auntie Claire? Ay na anak ko. Addan to pa'y makiasawa abakat abalo. Saan pa'y matunay ama ko na abakat ni Auntie Claire? Sa bagay, Ay, daychay, makumikom nga umawawag. Itala ang aramidan na dayta. Mala, urayan tayo laang tibagbaga na asa nga ili. Naimbagta si mangpat kamali. Aguray tayo pa'y basit. Ada pa'y urayan tayo. Kunak man no adapas kan. Awan mo ti adu atao. Inta pa'y idya unag. Yam amok kan ka ti ina una nga anak ni Jonalyn. Para iti anya daytoy, Claire. Di mo ka di kayat ama-am mo dagiti napatag iti biyag ni Jonalyn? Tapnuguraan dak. Gapo iti panang baybay ak ni Jonalyn. Masiguradok asaan akasta ti ina ni Jonalyn. Ti baklaan ang kugtar kanyak. Anya ka di daytoy. Nakitam ka di ti kadwana. Kitaam ti balasitang. Tinakitak akadwa idi ti may sa alakay ije paradahan ti jeep. Apay akas la nakitkitak ti lang ati ubing. Nakakita ka di ti kaingas na. Mapantayo iti unag. Masungbatan amin dayta sa lunsud mo. Maburbur siya anak iti mapaspasamak. Sige, intayon di taunag. Ada na patag ama-amuam. Iyam-am mo kada kayo, ti anak ko. Nagpintasan nga ubing. Mabalin ka kading arakupan. Mabalin mulat tamat nga arakupan ti anak ko. Kumusta ka balasan ko? Arakupan ka man. Iso ka diti. Iso ti ubing mani. Kitaan ti kinapintas ti ubing. Wen, napintas. Kaing ingas na tiladawan ni nanang ko idi ubing pay. Kaing ingas na.
agsipod ta kadaraam. Pimanaw ti bakla, kanti kadwa na abalas itang. Kuna na nga ipasyar nan tumanan ti ubeng. Asino ti ubeng? Jay bakla tinangampon iti may sang anak ko, nanang. Gaputawan kadwak amang isakan kan ko, anak. Impaampon ko. Kat daytoy alalaki. Asino mo't daytoy? Pakawanendak, nana. Siyak tinakarelasyon idi ni Jonalyn. Gapo tabi na ibayak idi ni Jonalyn. Impaampun nanda kiti ubing. Ita, anya ti mariknayo, idi nakita yu ti anak yo, iti sinong ti sabali a tao. Agbabawiak, nana. Kastoy gayam ti mapasamak. No saan nga akwan ti pagrebangan. Mapukaw mo ti patpatag mo iti biyak. Apay nga dalat ta iti uti ti babawi. Jakla ko man impaampun dagiti anak ko. Naglailo jay ubing ni Mark. Umapalaklaw na. Mami, iso ka di day ti kabsat ko. Wan, anak. Pang-asim ta din nagtultuladen. Saan ka basta makirelasyon iti awan kwenta na atao? Kan saan mo mata basta ipampun ti anak mo, Wan? Wan, mami. Ikarik. Aramidak to ti pagrebangan iti agbalinto a pamilyak. Tapno na saya ati masakbayan da. Nasaya at anak ko. Agbabawi akman anang ipaampun ka dagiti kakapsat mo. Ngam naragsak ak lata. Gaputa mo ka nasaya at tibiyag da ita. Mami. Gaputa impatag dagiti nangampun ka dakwata. Ipaayan da ita itinaranyag ang masakbayan. Ngam saan aron bang akaguram ni mamin? Taisukat nga rod ti inam balasang ko. Binaybay anak mat ngamin, auntie. Day dati imbaga ni Lola. Kwa, barang pasyaran na kantumat laang ti inam. Nabayagan adinak pinasyay ni mami, auntie. Agpaiso ti ko na ni Lola. Ngayon sukat na kano ni mami. Saan man? Madanon tumatlaang ti panagkita yumanan iti inam. Saan kon akailiw ti inak, auntie? Kastamit ni Lola. Di na kano kaya't makita ti inak. Tadakas kano. Kastoy ti may bagak balasang ko. Saan mo ko maakagura ti inam? Uray, taadda ni Lola kakadkadwak, auntie. Uray na ungat, tadinak mat isuksukat iti sabali. Nadamag ko ang naganak kan. Iso nga imayak dito'y kaseram. Hoy, singin ka no ti anak mo. Wan, puro babae. Ngam impaampun ko ti may sa iti landlady mi. Anya? Impampun mo? Hoy, Diyos ko, day. Maiturad mo nga ipaampun ti anak mo. Kasano ang makatrabaho ak? No addamat awir ko. No addapay mangampun gito'y may sa, ay kat may mayat manan. Anya? Ipampun mo man ang timaysa. Ay, unay kan. Ay, jak maanusan ti agawir iti ubing. Kasano nga agbiagak ngay no sa anak ngagtrabaho. Ngam pagrabangam nga awiran ti anak mo. Diyay ito mangampunin at ti mga wir. Ay, Diyos ko, day. Ay, ibang klase ka. Ay, siyak lang arudan ti mangampun iti ubing. Taadda kabsat ko ang mga awir. Agpaiso, ampunem ti anak ko, tapno makatrabaho Saan ka nga agtugaw di talamisaan, ako namlandon niya ka. Ingka mangala iti saluyot kan kalunay nga ilakom. Tapno adda kwartam amapan agadal inton bigat. Anda pa'y ngamin assignment ko, Lola. Jak pa'y nalpas. Ay, aramidem day ta inton rabi eh. Awan kwartam inton bigat.
kan awan balunam no siyakla aminan. Sige Lola, mapanak nga rod mangala iti kalunay kan saluyot. Rumbang laang, tapno adamat kwartam. Ilakom kan ninanam abilen, iso ti mangipan ijay ilay. Wan Lola, sige, inak nga rod. Ay, saan mo atultuladan jay inam agarang ganjang Ay, jay makilalalaki ti amuna. Ay, di nakapay malagip. Ay na, mabuisitak at talaga. Inted mo kan ni Mark ti anak mo? Wala, kasano ak ang makatrabaho no adda ubing. Di nakmat ngamin tulungan ti akin putot. Sinalbag day amani, manturugas. Ay, ano adala kumagaw awir. Siya kun tinangala iti anak mo. Day tangarod agawit tinarigat. Jak pa'y makapan iti kayat ko apapanan. Apay nga rod ang nagpasikog ka. No di mo mat maaramid ti pagrebengam iti iyanak mo. Kulak ano sa anak ngagsikog. May mayat ngamin, no liklikam ti makinaig. Tapno saan ka nga agsikog? Kunak ngamin no napudno da kanyak. Saan mat gayam? Tapanawan dak no maamuandan ang masikugak. Lekeket di dagiti nagbalin nga amma ti anak ko. Saan ka kadi mailiw ka dagiti anak mo? Itataawandan iti denam? Masaysaya at siguro no pumanaw tan ditoy. Umadayuta, tapno saan nga ibabawi ni Jonalyn ti ubing. Angam kasanon ti boarding house. Dakkel ti maalala ta ijay. Mangkita kiti mapyar nga agbantay, kan para singir iti abang dagiti borders. Ni, bayat sa magpaiso day taan na panunot mo. Kanayon ngamin arayawan ni Jonalyn ti ubing no makitkita na. Dahita nga tinadlaw ko. Naragsak met ti ubing, no kas di aray-rayawan na. Narigatan, amangan no ibabawi nanto kadata ti ubing. Dahita met ti pagamam ka mapasamak. Pagparangin ta, nga inlako ta ti boarding house, ket pumanaw tan ditoy. Api nga grisain ka dito restaurant. Adda ngamin sa bali a pagtrabahuak. May mayat ijay, taas idag iti ilimi. Sa anak pa nga agabang iti pagyanak. Kasta ka di. Di dua kami laangan ang arod kini Claire dito Apay ako nam adwa kayo laeng. At dapay mat sa bali a kakadwayo Aduda nga agpaiso. Ngamda tayo lang kada Claire tinasingad iti tunggal maysa. San abali? Agkikita tayon tumanan iti sa bali nga aldaw. Sa bagay, adu pa'y matngal daw. Korek ka dyan. Agkikita tayon tumanan iti masakbayan. Itatawanan ni Jonalyn iti unag ti restaurant. Kaya't ko amaamuan, no apay akalat a nag-resign ka. Hoy, narigatan. Amangan no sublian na ti gamang ko. Gamang? Asino ti mang bawi kan anya ka di agamang ti bagbagam? Imbilang ko ang napatag-agamang ti anak ko. Ti anak ni Jonalyn. Ay, kumusta gayam ti ubing? Ay, Diyos ko day. Nagsingpat ka nagpintas ti ubing. Imbilang ko apudpud nung anak. Ay, tadyak mo't makaanak. Kasano ko maamakaanak ka kat lalaki ka mat? Hoy, di ka man. Babae ak anya. Sa anak lang ang makaanak. Iso anagampon ka iti bilang mo nga anak. Korek ka dyan, Frenny. Hoy, adan anak ko adi na oras. Ay na. Intun mata ang anak ton. Adan anak ko amang kibin kanyak. No, sa anak kun ang makapag na. Miss? Asino tagpaspaswis? Hijay matabanda. Talyawak man. Hi! Ti ayop at akrut iti pagrabang. Jonalyn! Nagseksi ka maten? Mabalin ka di nga yung tagis snack di taas si daga kantin? Kantin tarupam. Takrut iti pagrabangan. Apay ngayon baga matakrutak. Ayan ti anak mo. Takrut ka, taintarayam ti pagrabangam. Ha? Jak amo ti ayan dagiti anak ko. Awan bibiyang mo. Anya? Saan mo nga mo ti ayan dagiti anak mo? Abay.
Mano ti anak mo? Singin ti anak ko. Ngamjak amo ti ayanda. Ditakan. Singin? Adda puli mi singin. Gaputa singin tananang ko, kanti ikit ko. Apay anak ko na. Adi na amo ti ayan dagiti anak na. Oh, apay akas ta tilangam. Anya ka di ti parikot mo? Nakitak itay ni Manny. Damdamagan na no ayan ti anak ko. Kasano itan no pilitan na abirukan kan ka ti anak yo? Ha? Ay, anya nga ita ti aramid. Itapay, sa agpakita ti ayop. Amang ano kaya't na makita ti anak yo? Ibagakken ko na, asaan nga iso ti ama, tapno di na sa pulan. Ayan nga tayo tandagi ti anak mo. Diyak matan makitkita ni Mark. Kasta matan ti landlady kan ti asawa na. Umadanen ti panagturpos mo iti elementarya. Haging ita, jak pa'y lamalipatan ti kina-irresponsable ti inam. Dakal nga daitan ti anak na, Lola. Ay, anya ngay ti amok. Manipod ide, jakon nakita ti inam. Ay, saan mon alagi punday jay? Ay, di inaam mo nga aramidan ti pagrebengan na. Manipod iti binaybay anak. Kakaasi ak nga aglako iti natnatong. Tapno adala ang kwartak, Lola. Ay, agagagat ka. Tapno makaadal ka, apok. Saan ka amang namnama kanyak? Tulungam ti bagim. Si kamot laeng ti mairanod iti masakbayan. Saan kat asyak? Ang kita kami pa'y nga ta, Lola. Ay na, apok. Saan mon atari gagaya na makitam jay inam. Linaksin na kan nga anak. Gapo iti kinaalas ti ugali na. Ulitak saan mo atultuladan jay inam? Si kamot ti masabat ko, balasang ko. Balasang kamutan. Mapan kayo manen iti trabaho yo, auntie? Wen, kumusta kan? High school lakitan, auntie. Agturpo sakton. Lalaingam nga rod, Inton makaturposak, umayak man mat ang trabaho di ayan ti trabaho, auntie. Saan ka kadingag tuloy iti kolehiyo? Nolaka ta makaurnungag, auntie. Iso nga umayak man mat ang trabaho? No adalakit di bakante, Alaman nga rod, auntie. Tapno makaurnungag iti kwarta. Nagsabat kami itay ka ni Leonora. Nagpintasan abalasang. Anya matimbaga na ngay. Nabayag ajak nakita ti anak ko. Imbaga ngamin ni nanang ajakon agpakpakita kadakwada. Nagpakumbaba ka kumangamin ata si kamot tinakabasol. Napan ka kumadimawat iti pamakawan. Ay, kasano nga tamot dagiti anak ko nga inalada na Gemma kan Mark. Malagip mo idan tabumakit kan. Ay, nagbibiyag ka kasla balasang. Ita, awanan dagiti anak mo iti sidong mo. Wan nga ron. Dagi jay tumot nagbalin a karelasyon ko. Saan mo nga ipabasol iti karelasyon mo ti amin? Adamat basol mo. Agsipod ta binaybay andak. Uray binaybay anda ka, no inaramid mo ti pagrebengam. Saan kayo kumaan nagsisina kadagiti anak mo? Apay akanayon ka nga agurigor. Agsubli-subli daytan agurigor mo. Ang mga no addaman ng infection ti kidney. Dayta ngamin timbaga ti doktor. Himbagak ngamin idi asigudam. Inialang-alang mo mat ngamin. Kanayo nakidi nga agtumar iti para gurigor. Kan para ut-ut iti bagbagi. Madimot gayam no agtumar a kanayon ti kasyay. Nangruna no saan nga imbaga ti doktor. Anya ti mapasamak no kanayon kang agtumar iti para ut-ut. Madadaal ka no ti kidney. Iso da ito yan.
No ngamin ag sakit ti sikat kan sakak. Gumatangak iti para ut-ut. Madimad gayam no kanayon. Kasta gayam. Isumatla adakkel tinagbaliwan ti bagim. Imres kan kasla kimbat pa yan ti kudil mo. Kadwa anak man iti ospital. Diyak kaya tiyag may maysa. Diyak kabaulan. Sika ka ni Dayta, Nana Gemma? Ne, sino kay tayan? Diyak malagi pa no nakakit-kita akan ka. Gayam ko ni Jonalyn, Nana. Napnapanak idi iti boarding house yo. Ha? Nana, takadwam abalasitang. Kay ngiingas unay ti anak ko. Tangiwat mo. Anak ko da ito. Ay, uray siya. Anak ko mat daytoy kaduhat, Nana. Ay, awan ti makaala kanyak. Agkakaingas na launay. Ti anak mo, kan ti anak ko. Wan nga ron, Nana. Ay na, kasla pinisi a prutas, nagpada ti panakapisi na. Angam, hoy, naggasata. Tanaad da anak iti nasingpet, kan napintas nga anak. Uray siyak met. Naggasatak kan nagragsaka. Tanaad da anak iti anak. Gusto ka, Nana. Ay na, agpada taan nagasa. Nagkita na ka din, tata? Nagpintas matan ti kadwam abalasitang? Apom ka di dayta? Ha? Anak ko daytoy, saan ko nga apo ko? Kunak no apo kom, tata. Manutitawan mo, idi imputot mo daytang obing. Apay adamagam. Sige. Panawandakan. Umay ka niha. Tata. Anya tinagan tinapintas sa balasitang. Di na ko nintal dalak. Pimanaw dalatan. Nagpintas man day di abalasitang.